Akcja Góral była jedną z najbardziej brawurowych akcji przeprowadzonych na terenie okupowanej Polski. Podziemie przygotowywało ją 14 miesięcy, choć realizacja planu trwała zaledwie 2,5 minuty, podczas których nie tylko pozbawiono Niemców pokaźnej ilości gotówki, ale przy okazji pokazano skuteczność polskiego ruchu oporu. W dzisiejszym odcinku opowiemy Państwu o wydarzeniu, podczas którego w sercu Warszawy żołnierze Armii Krajowej zrabowali Niemcom ponad 100 milionów okupacyjnych złotych. Sama idea zdobycia większej ilości gotówki w celu zasilenia budżetu Komendy Głównej Armii Krajowej zrodziła się dość szybko, bowiem już wiosną 1942 roku. To wtedy bowiem, podczas jednej z rozmów między kapitanem Emilem Kumorem, pseudonim Krzyś, oraz generałem Stefanem Roweckim, pseudonim Grot, podjęto realne przygotowania do takiej akcji. Niemal błyskawicznie w głowach dowódców pojawiła się kandydatura oddziału, który byłby w stanie przeprowadzić tak trudną i wymagającą akcję. Był nim warszawski zespół oddziału OSA, stworzony zresztą z myślą o takich właśnie akcjach. W lutym 1943 roku OSA została włączona do struktur kierownictwa dywersji, a jej nazwę zmieniono na KOSA 30. Zachowała jednak strukturę, w zasadzie niezmieniony skład osobowy oraz duży stopień autonomii. Sam plan był stosunkowo prosty. Zdobyć pieniądze z warszawskiej filii Banku Emisyjnego, czyli instytucji odpowiedzialnej za emisję okupacyjnych złotówek, których historię przedstawiliśmy Państwu w osobnym materiale. Plan akcji był przygotowywany bardzo skrupulatnie. Rozważano wiele możliwych opcji na przeprowadzenie dywersji. Organizatorzy doszli do kluczowych wniosków, jeśli chodzi o miejsce przeprowadzenia akcji. W grę wchodziły 3 opcje. Pierwszą z nich był bezpośredni atak na placówkę banku, który byłby najbardziej śmiałą, ale i najbardziej ryzykowną opcją na zdobycie pieniędzy. Warszawska placówka Banku Emisyjnego znajdowała się przy ulicy Bielańskiej 10, w gmachu wybudowanym jeszcze podczas zaborów, w którym od 1926 roku zlokalizowano siedzibę Banku Polskiego, a od 1940 roku siedzibę właśnie Banku Emisyjnego, który funkcjonował tutaj do 1944 roku. Podczas Powstania Warszawskiego znajdowała się tutaj reduta powstańcza i rejon ciężkich walk, o czym świadczą zachowane do dzisiaj ślady. Reduta była obsadzona przez żołnierzy zgrupowania Sosna. Po wojnie wyburzono znaczną część uszkodzonego budynku, pozostawiając jedynie zachodnie skrzydło, które wraz z powstańczymi bliznami stoi do dzisiaj. Przeprowadzenie bezpośredniego ataku na budynek byłoby zbyt trudne, zbyt ryzykowne. Zaangażowałoby zbyt dużą ilość polskich żołnierzy, którzy musieliby podjąć ryzykowną konfrontację z niemiecką obstawą budynku. Co więcej, budynek ten był podłączony do specjalnej sieci, która w razie ewentualnego niebezpieczeństwa błyskawicznie uruchamiała alarm. Na pewno zdawano sobie sprawę, że w razie zastawienia budynku przez żandarmów żołnierze znaleźliby się w kleszczach. Należało więc obrać inną opcję. Pozostawało więc zaatakowanie transportu pieniędzy na którejś z warszawskich ulic, albo zaatakowanie transportu na bocznicy kolejowej lub podczas jazdy pociągu. Największy sens posiadała opcja druga, czyli zaatakowanie transportu na jednej z ulic. Wymagało to jednak przeprowadzenia bardzo dokładnej akcji wywiadowczej i zwerbowania kogoś, kto mógł posiadać informacje z tzw. pierwszej ręki odnośnie do terminu transportu, jego obstawy czy planowanej trasy. Należało wreszcie przygotować dużą ilość żołnierzy, rozdzielić broń, omówić strategię i sygnały podczas akcji. Nie były to, jak się okazało, jedyne zmartwienia akowców. Jak wcześniej wspomniano, przeprowadzenie akcji zlecono oddziałowi akcji specjalnych OSA KOSA 30, co było krokiem zrozumiałym, ale jak się okazało, również niefortunnym. Jego członkowie byli znani z przeprowadzenia 20 kwietnia 1943 roku akcji mającej na celu likwidację dowódcy SS i policji w Krakowie Friedricha Wilhelma Krügera, odpowiedzialnego m.in. za masowe egzekucje na Polakach i Żydach. Wspomniany atak przeprowadzony przez akowców w Krakowie niestety się nie udał. Za to sami dywersanci znaleźli się w ścisłym zainteresowaniu niemieckich służb. W czerwcu 1943 roku doszło do słynnego aresztowania przez gestapo kilkudziesięciu żołnierzy OSY KOSY. Akcja Niemców została przeprowadzona podczas ślubu podporucznika Mieczysława Uniejewskiego pseudonim Marynarz w kościele pod wezwaniem świętego Aleksandra na Placu Trzech Krzyży. W wyniku aresztowania oddział praktycznie przestał istnieć.
Z dotychczasowych 55 członków oddziału OSA przez ostatni rok przygotowujących się do akcji Góral na wolności pozostało zaledwie 13. W związku z czym Komenda Główna Armii Krajowej podjęła zrozumiałą w pełni decyzję, aby pod koniec lipca 1943 roku oddział po prostu rozwiązać. Aresztowania uniknął jednak dowódca warszawskiego oddziału KOSY, podporucznik Jerzy Kleczkowski, pseudonim Jurek, co pozwoliło polskiemu podziemiu kontynuować przygotowania. Część ocalałych żołnierzy wcielono do oddziału Motor 30, w tym podlegającego mu zespołu bojowego porucznika Romana Kiźnego, pseudonim Pola. To właśnie tym ludziom przypadło przeprowadzenie pieczołowicie przygotowywanej przez ostatnie miesiące akcji. Gdy wydawało się, że gorzej być nie może, kolejny cios spadł na organizację nadspodziewanie szybko. W kilka chwil po aresztowaniu akowców w tym kościele aresztowano komendanta głównego Armii Krajowej Stefana Roweckiego, pseudonim Grot. Spowodowało to niemałe zamieszanie w organizacji oraz duże przygnębienie wśród żołnierzy. Tym niemniej pomysł przeprowadzenia akcji wciąż był utrzymany. Nowy komendant Armii Krajowej, generał Tadeusz Komorowski, pseudonim Bur, postanowił utrzymać dotychczasowy rozkaz w mocy, nie ingerując przy tym w plan akcji. Pozostawało jedynie wydać stosowne rozkazy. Dowódca Kedywu, pułkownik August Emil Fildorf, pseudonim Nil, wyznaczył do wykonania zadania resztki KOSY, którą wzmocnił żołnierzami oddziału Pola, ze składu oddziału wydzielonego Kedywu Motor, dowodzonego przez porucznika Polę Romana Kiźnego. Akcją dowodzić miał jednak w dalszym ciągu Jerzy Kleczkowski, pseudonim Jurek. Zadanie nie mogło się udać bez przeprowadzenia dokładnego wywiadu. Podstawową informacją dla żołnierzy była data wyjazdu ciężarówki i potencjalna liczba obstawy konwoju. Najlepszymi informacjami dysponowali pracownicy banku. Trzeba było więc zwerbować kogoś z nich, kogoś, kto nie tylko chętnie przyłączy się do akcji, ale również zachowa pełną dyskrecję i ostrożność. Do współpracy wciągnięto dwóch pracowników banku. Ferdynanda Żyłę, pseudonim Michał I oraz Jana Wołoszyna, pseudonim Michał II. To przy ich pomocy i za sprawą regularnych obserwacji dowiedziano się, że każdorazowo bank wypożycza duży samochód od miejskich zakładów oczyszczania miasta, a jego obstawę stanowi aż 4 niemieckich policjantów. Co więcej, towarzyszył im otwarty samochód osobowy z kilkoma policjantami. Należało również pamiętać o ewentualnie napotkanych na ulicy Niemcach, którzy zasililiby szeregi konwojentów. Informacje były jasnym sygnałem do tego, że grupa dywersyjna musi składać się z co najmniej kilkudziesięciu osób, a posterunki należy rozstawić w kilku miejscach. Kolejną trudnością okazało się poznanie trasy przejazdu z Bielańskiej na Dworzec Wschodni, ponieważ była objęta ścisłą tajemnicą. Na szczęście nie obejmowała ona jednego z wcześniej wspomnianych pracowników, mianowicie Jana Wołoszyna, który o przebiegu trasy był informowany na dzień przed wyjazdem. Zdobyte informacje pozwoliły na ustalenie, że Niemcy uznali Dworzec Zachodni za zbyt odległy od banku i niebezpieczny, przez co liczba wariantów trasy została zredukowana najpierw do 3, a następnie 2. W pierwszej wersji transport miał przejechać przez most Poniatowskiego, jednakże wobec czasowego zamknięcia mostu pozostały zaledwie 2 możliwe drogi. Senatorską i Miodową do krakowskiego przedmieścia i Placu Zamkowego, a dalej przez nowy zjazd na most Kierbedzia, ewentualnie Senatorską wprost na Plac Zamkowy i dalej jak w wariancie pierwszym. Powyższa sytuacja wymagała urządzenia zasadzki albo w 2 miejscach, co niestety rozbiłoby grupę dywersantów, albo wykluczenia jednego z nich i liczenia na szczęście. Druga opcja była jednak nazbyt ryzykowna i w przypadku niekorzystnego zbiegu okoliczności i obrania tej właśnie trasy przez Niemców należałoby całą akcję odłożyć. Poradzono sobie z tym w taki sposób, że upozorowano roboty drogowe na Miodowej, co wykluczyło skorzystanie z tej drogi przez konwojentów. Pozostawała ostatnia kwestia – konieczność jak najszybszego odwrotu z ciężkimi workami pieniędzy. W tym celu do akcji miano użyć 2 samochodów. Pierwszy z nich miał wieźć zrabowane pieniądze, a w drugim miała się znaleźć grupa osłonowa. Trasę miały chronić 3 rozstawione patrole. Ostatecznie do akcji zaangażowano 2 łączniczki o pseudonimach Basia oraz Myszka i 43 żołnierzy motoru. Skuteczne przeprowadzenie akcji nie odbyło się jednak za pierwszym razem. Pierwszą próbę podjęto bowiem już 5 sierpnia. W związku z tym żołnierze Poli obsadzili stanowiska, a wydzielony zespół przeciął w Studzienkach ulicznych kable łączące bank z posterunkiem policji i gestapo. Akcję trzeba było jednak odwołać, bo nie stawili się 3 steniści. Doszło do nieporozumienia, bowiem steniści nie znali niektórych partyzantów, których obecność wydała im się podejrzana, przez co woleli schować się w kościele świętego Jana, niż ryzykować ewentualną konfrontację.
Na reakcję Niemców nie trzeba było długo czekać. Chwilę po przecięciu kabli podniesiono ostry alarm, a w gmachu pojawili się niemieccy policjanci uzbrojeni w broń maszynową. Próba zakończyła się porażką, jednak przyniosła akowcom wiele cennych informacji, dzięki którym wprowadzono konieczne zmiany. Po pierwsze, zrezygnowano z przecinania kabli, ponieważ uznano, że robi to zbyt dużo zamieszania. Ponadto zmieniono dowódcę. W zgodzie z rozkazem majora Jana Kiwerskiego, pseudonim Kalinowski, stał się nim porucznik Pola, a podporucznik Jurek był odtąd jego zastępcą. Nie pozostało nic innego, jak czekać na informacje o kolejnym transporcie. Zgodnie z przypuszczeniami, na dzień przed odjazdem, czyli 11 sierpnia, Michał II został poinformowany przez przełożonych, że następnego dnia ma odejść do Krakowa następny duży transport pieniędzy. Cały oddział Poli postawiono w stan gotowości, a on sam 12 sierpnia o godzinie 8 objechał samochodem miejsce akcji i trasy odskoku, aby wykluczyć ewentualne niebezpieczeństwa. O godzinie 9 telefon z banku zapowiedział, że transport przybędzie po godzinie 10. Rozpoczęto więc koncentrację żołnierzy. Czekano jeszcze na jeden telefon, który miał potwierdzić przybycie konwoju. Trudno wyobrazić sobie napięcie, jakie musieli odczuwać czekający na dźwięk telefonu w herbaciarni przy Piwnej 2 podporucznik Jurek i drugi żołnierz o pseudonimie Balon. O 9:45 rozległ się dzwonek, a głos słuchawcy zakomunikował, że ciocia zajechała. Główny punkt akcji, czyli zaatakowanie transportu i zrabowanie pieniędzy, miało nastąpić tutaj, przy ulicy Senatorskiej, między Placem Zamkowym a ulicą Miodową. Przy prawym krawężniku zaparkowano samochód ciężarowy, tzw. Kitajec, przy błotnikach którego oparli się głównodowodzący akcją, porucznik Pola i podporucznik Jurek. W skrzyni wozu siedzieli podchorąży Arnold Kubański, pseudonim Jawor, oraz żołnierze z oddziału Poli, mianowicie Doman i Andrzej. Topografia tego miejsca w 1943 roku przedstawiała się w ten sposób, że prawa, południowa strona była całkowicie zabudowana, z kolei lewą stanowiły ruiny domów zbombardowanych jeszcze we wrześniu 1939 roku. Dalsza lokacja wyglądała następująco. Na schodkach sklepu elektrotechnicznego przy ulicy Senatorskiej 3 siedzieli strażak, Andrzejek i Sacharyniarz, a nieco dalej, w sklepie warzywnym, lotnik, balon i nowicjusz. Wszyscy oni pochodzili z Kosy, a ich zadaniem było opanowanie ciężarówki z pieniędzmi. W korytarzu domu przy ulicy Senatorskiej 7 znajdowała się grupa, która miała zaatakować eskortę w samochodzie osobowym. Byli to podchorąży Biały, Podkowa, Zając i Jim. Drugą część tej grupy, czyli Tadeusz, Rudy, Szyb i Czarny, siedziała w kawiarence kilka domów dalej. Na rogu ulicy Miodowej i Koziej skupiono zespół Bogdana Gawrońskiego, pseudonim Dawy, w skład którego weszli Dawy, Wąsaty, Wilk i Kozio. To oni odpowiadali za zatarasowanie Miodowej u jej wylotu na krakowskie przedmieście, wykluczając tym samym możliwość przejazdu i przeprowadzenie skutecznej osłony akcji od tej strony. Cały teren był dodatkowo obstawiony patrolami osłony. Róg ulicy Miodowej i Placu Zamkowego chronił Cielak. Róg ulicy Miodowej i Senatorskiej w kierunku Placu Teatralnego Markiz. Róg Miodowej i Senatorskiej bliżej Placu Krasińskich chronił Kuba oraz Książę i Lord jako nieuzbrojeni sanitariusze. Patrol Witka strzegł Podwala, patrol Sztajera, Placu Zamkowego przy ulicy Piwnej, gdzie zaparkowano również samochód ciężarowy Leoś, mający w czasie odskoku wieźć grupę osłonową Maćka. Kierowcą był Miki. Dowódca osłony, podchorąży Maciek, czyli Sławomir Bitner, miał stanowisko pod kolumną Zygmunta. W akcji uczestniczył także Cichociemny, wówczas porucznik, później kapitan Bronisław Grun. W skrócie plan przedstawiał się w ten sposób, że żołnierze Kosy mieli opanować samochód z pieniędzmi, żołnierze Poli ostrzelać samochód ZOMU i zlikwidować ewentualną obstawę, a żołnierze grup szturmowych mieli po prostu osłaniać całą akcję. Wszystko było gotowe. Pozostawało tylko czekać na konwój. O godzinie 11:17 na obstawiony akowcami odcinek wjechały dwa samochody. W pierwszej chwili zatrzymały się one na rogu Miodowej z zamiarem skręcenia w krakowskie przedmieście, lecz napotkały tam blokadę drogową ustawioną przez akowców. Konwój miał więc do wyboru tylko jedną drogę i skierował się prosto na Plac Zamkowy. Samochód ZOMU musiał jednak zwolnić, ponieważ zgodnie z planem przejazd zatarasował Kitajec, za którego wychylił się jeden z akowców pchający pusty wózek. Kierowca konwoju gwałtownie zahamował. W tym samym czasie do akcji włączył się Pola, który strzałem z pistoletu w dach szoferki dał sygnał do rozpoczęcia działania. Ukryci w skrzyniach Kitajca steniści
Mianowicie Doman i Andrzej otwarli ogień do siedzących w ciężarówce niemieckich policjantów, którzy po przyjęciu kilku kul bezwładnie opadli na worki z pieniędzmi. Chwilę po strzałach 2 trójki kosy wdarły się do samochodu, jedna od prawej, druga od lewej strony. Pierwszy w samochodzie znalazł się partyzant o pseudonimie Strażak, który został podsadzony przez innego żołnierza. Po chwili z drugiej strony na wóz wdarł się lotnik, następnie balon, który co prawda otrzymał postrzał w pachwinę, na szczęście jednak nieszkodliwą. Żandarmi byli w szoku. Poza Strażakiem, lotnikiem i Domanem w samochodzie znaleźli się jeszcze Sacharyniarz i Andrzeje, którzy wyrzucili rannych lub zabitych Niemców na bruk. Nie był to jednak koniec konfrontacji. Niespodziewanie do Niemców przyłączył się przejeżdżający przez plac zamkowy oficer Wehrmachtu, który wysiadł ze swojego samochodu, wyciągnął karabin maszynowy i oddał serię do polskich żołnierzy. Kilkanaście kul utkwiło w przodzie samochodu ZOMU, gdzie znajdował się Pola, którego ściągnął w dół za połem marynarki Bogusław, ratując mu przy okazji życie. Oficer Wehrmachtu nie zdążył zakończyć serii. Został unieszkodliwiony przez jeden z patroli Maćka, który zastrzelił Niemca. W tym samym czasie, gdy żołnierze KOS-y zdobywali główny samochód przewożący pieniądze, 7-osobowa grupa żołnierzy pod dowództwem Białego poczęstowała ogniem Niemców eskortujących główny wóz. Wszyscy z nich zostali albo zabici, albo śmiertelnie ranni. W szoferce samochodu ZOMU czym prędzej zasiedli obok szofera, który okazał się zakonspirowanym żołnierzem Armii Krajowej, Jurek i Jarko, a reszta żołnierzy Jawora wdrapała się do skrzyni ciężarówki, którą zdążyli opuścić polscy pracownicy banku. Samochód pełen gotówki, eskortowany przez Kitajca z ludźmi Białego, ruszył w ulicę Podwale. Za nim wyjechał Leoś z żołnierzami Maćka, pełniących dodatkową ochronę. Pieszo usunęła się również w kierunku południowym grupa Dawego, zabierając ze sobą znaki drogowe, aby uniemożliwić samochodom jadącym z Żoliborza dojazd do miejsca walki. Warto również odnotować, że poza Senatorską i poza Placem Zamkowym doszło do jeszcze jednej ważnej konfrontacji. Odbyła się ona w pobliżu kolumny Zygmunta, gdzie patrol Maćka zastrzelił 2 nadbiegających niemieckich policjantów, których interwencja na szczęście okazała się bezskuteczna. Akcja zakończyła się po upływie 2,5 minuty, a straty obu stron przedstawiały się następująco. Jeśli chodzi o akowców, były one stosunkowo niewielkie. Oprócz balona raniony został w udo jeden ze stenistów, mianowicie Doman. Po stronie polskich bojowników straty były żadne. Należy jednak odnotować, że podczas akcji zginęło 3 pracowników banku emisyjnego. Nie wiadomo do końca, kto odpowiadał za ich śmierć. Wiadomo jednak, że jeden z nich poległ od kul oficera Wehrmachtu. Ponadto ranni zostali Andrzej Proga, Marian Solarski oraz niejaki Mikoda i Słowikowski, kolejni pracownicy banku. Straty po stronie niemieckiej były za to bardzo wysokie. Zabito 6 ludzi z eskorty, 2 policjantów i 1 oficera Wehrmachtu, łącznie 9 osób, a do tego było kilku rannych. Akcja przyniosła polskiemu podziemiu ponad 100 milionów złotych. Trochę ostmarek i marek niemieckich, a do tego 2 pistolety maszynowe typu Bergmann, 2 karabiny i 2 pistolety Parabellum. Po udanej akcji przeprowadzono sprawny odskok, który prowadził na Nowe Miasto, przez Podwale, Nowomiejską i ulicę Freta. Tą trasą podążył samochód wraz z Kitajcem. Leoś pojechał do Meliny pod Walem, Kilińskiego i Długą. Na Podwalu zgarnięto do Leosia rannego balona, a kilka minut później przy ulicy Freta wyrzucono na zewnątrz samochodu cały czas leżącego w nim rannego niemieckiego policjanta. Ostatecznie wszystkie 3 samochody przejechały ulicą Zakroczymską na Żoliborz, a potem Aleją Wojska Polskiego, Piaskową i Tatarską do Ostroroga, gdzie Leoś odłączył się w celu odwiezienia krwawiącego balona do szpitala wolskiego. Samochód z 10 uzbrojonymi ludźmi wjechał na podwórze szpitalne. Szpital okazał się punktem konspiracyjnym. W sali sekcyjnej ukryto broń, a rannymi zaopiekowali się dr Leon Manteuffel i dr Marian Piasecki. Warto również odnotować, że mimo sporego zamieszania i dużej ilości gapiów nie doszło do żadnej wsypy. Pozostałe samochody pojechały ulicą Gostyńską, Płocką i Górczewską na ulicę Sowińskiego 47, czyli do Meliny nr 1, gdzie w małym domku ogrodnika przy samym cmentarzu wolskim czekał Bratek, czyli ogrodnik Ruchowski. O 11:40 pieniądze w workach złożono do dołu i przykryto łętami ziemniaczanymi, po czym samochody odjechały. Kitajec do zakonspirowanego garażu, a samochód ZOMU zawieziono na ulicę Ordona i tam porzucono. Po pewnej chwili wezwano karetkę pogotowia, która odebrała z Sowińskiego postrzelonego Domana. W Melinie pozostała już tylko uzbrojona osłona, którą wieczorem zredukowano do 4 żołnierzy uzbrojonych w pistolety maszynowe.
Wykorzystując zmrok, worki z pieniędzmi przetransportowano do właściwego ukrycia, mianowicie do szklarni, gdzie zostały ukryte pod przygotowanym uprzednio rowie pod najniższą z spółek i zasypane ziemią, na której ogrodnik Bratek zasadził flance begonii. Sporo strachu żołnierze podziemia najedli się nazajutrz, 13 sierpnia, kiedy przed domem pojawiło się 2 policjantów granatowych. Okazało się, że rozbijają oni posterunek, aby rewidować przejeżdżające tędy samochody, co mogło mieć, ale nie musiało mieć bezpośredniego związku z przeprowadzoną akcją. W kilka dni później posterunek zwinięto i sprawa ucichła. 14 sierpnia po południu zajechała sprowadzona przez Krzysia dwukonna platforma, na którą załadowano skrzynki i worki. Na górze były warzywa, a pod spodem zrabowane pieniądze. Eskortowany przez Jurka, Krzysia i 5 innych żołnierzy wóz pomyślnie dotarł na ulicę Śliską 15, czyli do meliny numer 2, gdzie ukryto pieniądze. Tam też nastąpiło oficjalne przeliczenie banknotów, podczas których okazało się, że ze spodziewanych 106 milionów brakuje około 1,5 miliona złotych. Nie mogło to przejść obojętnie i władze KGW wdrożyły nawet śledztwo, które jednak nic nie wykazało, a przełożeni doszli do wniosku, że taka różnica, skądinąd niemała, może wynikać z faktu, że podczas szacowania wartości worków liczono jedynie worki, a nie każdy banknot z osobna. Niemcy byli w szoku, a ogrom ich złości możemy sobie tylko wyobrazić. W Warszawie, w mieście przez siebie znienawidzonym, w mieście, którego Niemcom nigdy nie udało się opanować, akowcy zrabowali ponad 100 milionów złotych. Miejsce akcji czym prędzej otoczono. Zaczęto poszukiwania i przesłuchiwania pracowników banku. Niemiecka biurokracja i przywiązanie do porządku obróciło się jednak przeciwko nim. Otóż komisarz banku emisyjnego podlegał bezpośrednio generalnemu gubernatorowi Hansowi Frankowi, w związku z czym do Warszawy przesłano ekipę Gestapo z Krakowa, która przejęła śledztwo od warszawskich urzędników. Co tu dużo mówić, nieznający warszawskich realiów krakowscy gestapowcy nie byli w stanie przeprowadzić skutecznego śledztwa, a warszawskie gestapo, zadowolone z faktu, że nie musi ponosić odpowiedzialności za tę akcję, po prostu umyło ręce. 26 sierpnia na ulicach Warszawy Niemcy wywiesili obwieszczenia podpisane przez komendanta policji i służby bezpieczeństwa na dystrykt warszawski, w których oferowano 5 milionów złotych nagrody temu, kto wskaże miejsce przechowywania pieniędzy, a 1 milion temu, kto wskaże odpowiedzialnych za napad. Nic to nie dało, a śledztwo zakończyło się fiaskiem. Wśród Polaków kpin i drwin nie było końca. Konspiracyjna organizacja Wawer na afiszach naklejanych przez Niemców dodawała informację 10 milionów dla każdego, kto wskaże podobny taki transport. Co się stało z pieniędzmi? Czujny słuchacz zauważy przecież, że każdy banknot ma unikalny numer seryjny, za którego sprawą można się zorientować w zagrabionych pieniądzach. W tym przypadku nie było to takie proste, bowiem akowska komórka w banku od dłuższego czasu dezorganizowała skarbiec, a w zabranym transporcie były banknoty z różnych emisji, przez co nie można było wydzielić konkretnej serii, która znalazłaby się wyłącznie w zdobytych workach. Akcja Góral zakończyła się pełnym powodzeniem, stając się jedną z najbardziej skutecznych akcji przeprowadzonych przeciwko Niemcom w całej okupowanej Europie. Przyniosła ona nie tylko 100 milionów złotych, ale również wieczną pamięć i szacunek dla wszystkich polskich konspiratorów biorących udział w tej akcji. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękujemy wszystkim naszym patronom za wsparcie. W dzisiejszym odcinku chcemy serdecznie pozdrowić panów Artura Kawalca, Piotra Luberę, Pawła Łabno, Huberta Kędziorka, Adriana Martynowicza, Damiana Dziedzica, Piotra Bulicę, Rudolfa Miczkę oraz Michała Sapkę. Ty również możesz mieć wpływ na tworzone przez nas materiały. Dołącz do nas już dziś na platformie Patronite.